Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Dota kha ni 30 Nipi ni, March 30, 2025, kal khat sung thuthangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tedim Township ah numei no khat gamkang phelhna pan kena kia in liamna ngah. Tedim khuapi zatopi ah naupang cina tam. Zomi galtai naupang numei kum 9 a pha khat India gam Lamka khuapi ah kibuan lum. Falam Township lakna a mapang mipi galkapte tungah thapiakna nei. CDF, CDMC zin in thusuahna nei. SAC tawh a kipawl Dr. Mu Thang in le lo neihsa teng CDF Thantlang in laksak. Myanmar gam zinling vai update. Tedim Township ah numei no khat gamkang phelhna pan kena kia in liamna ngah. March 27 ni sunlam pawlin Tedim Township Dimpi khua ah gam kihalna pan gamkang a kizop loh nadingin mei a phelh kum 17 gual a pha Lia Don Ngaih Cing pen mei phelhna pan kena kia in liamna nasia ngah ahih manin Tedim zatopi ah kipuak hi cih thu khuasung mite kiang panin kiza hi. Lo ah ham a halna pan gamkang a kizop suak loh nadingin mei a phelh laitak thakhat in mei hong kuan toh vatna hangin kena a kiasuk ci hi. A kiatna ken pen thuk pian ahih manin kihonkhia zo pah lo a, lampi gamlatna hang tawh zato kipuak zo pah lo hi. Tua ni nitaklam 6 le lang pawlin Tedim zato kipuak zo pan a, nitaklam teh tampi nuamtuamin a nuntakna bel patauh huai nawn lo hi ci-in sanggamnu kinaipite khat tungtawnin kiza hi. Tedim khuapi zatopi ah naupang cina tam. Tedim khuapi zatopi ah tulaitak naupang cisa sungpai lua nat gual hangin zato lum tam mahmah hi cih thu kiza a, naupang naungek zato lum bekbek 40 kim bang pha ding hi cih zato lum mipite in gen uh hi. Zato lum naupang naungekte a gim lua bel om lo ci hi. Tulaitak Tedim zatopi ah siavuan mi thum om laitak uh a, siavuante Zomi vive ahih manun zato kilahna lemtuam mahmah hi ci uh hi. Zomi galtai naupang numei kum 9 a pha khat India gam Lamka khuapi ah kibuan lum. March 20, 2025 ni-in India gam Manipur State Lamka khuapi ah Sezang khuami naupang kum 9 a pha galtai numei no Lia Man Deih Kim kibuan lum hi cih thu India media te tung pan kitheikhia hi. Lia Man Deih Kim pen nu Niang Sen Khup tanu hi a, a nu a u pasal khat le nau pasal khat tawh Sezang pan Lamka ah galtai in a om laitak uh hi a, Waymark Academy pilsin sangpi ah tan nih a sin laitak ahi hi. March 20 ni nitak 6 le lang khit inn a tun kik lo ciang a innkuanten zong kawikawi ta leh mu lo uh ahih manin khuasung vaisaite kiangah zasak uh hi. A kizon zawh nitak 11 le lang hunin a omna uh Relief Camp compound mun khatah a ngawngah liamna le a pum tungah sisan bangsa in kimu hi. A kibuan lum dingin ki-ummawh pah ahih manin a luang pen district zato ah kipuakin kisit ci hi. March 21 nitakin ong nusia sanggamnu ading Lamka khua ah Zomi Mothers Association General Headquarter ah khuaimei vak hunbawlna ZMA GHQ te makaihna tawh kinei thei in khuasung kipawlna tuamtuamte zong kihel thei hi cih Facebook Live tungtawnin kimu thei hi. Hih hunbawlna sungah Zomi Council makai Pu Vum Suan Naulak in tulaitakin a upmawh huai diak mi 15 khuasung palik lenah kikoih phot in tua lak pan a upmawh huai penpen mi khat palikte in thusitna a neih laitak uh ahi hi. A buanlum pen a kitheih ciangin a kilawm a kituakin mawhna dan a thuak dong mah vai kihawmto ding hi cih thu pulakna nei hi. Lia Man Deih Kim luanghawm pen a buanlumpa a kitheih dong vui loh dingin ngetna om cih kipulak himahleh March 25, 2025 ni-in Lamka khuapi ah daitansakna kinei hi. Lia Man Deih Kim vai tawh kisai in thuman thutak theihkhiat nading khuasung mite le Manipur gam sunga kipawlna tuamtuamte in ngetna nei hi cih thu India media te tungtawnin kithei hi. Falam Township lakna ah mapang mipi galkapte tungah thapiakna nei. Chin State Falam Township lakna ah mapang mipi galkapte khempeuh thapiakna in Kawlpi ah mipi lungphona makai committee te in khuaimei vakin thunget lungphona March 26, 2025 ni-in nei thei uh cih thu kiza hi. Falam khuapi lakzawh nadinga mapang mipi galkap khempeuh tawh ka dingkip uh hi cih lahna in Falam nang tawh a dingkhawm ka li cih khuaimei vak laimal lakkhiatna kipumkhatna tawh a gualzo sisan tawh mapang galhangten zo pelmaw ding cih laimal suangin lungphona nei uh cih thu Chin World Media tungtawnin kithei hi. CDF, CDMC zin in thusuahna nei. CDF CDM Sizin in amau khutnuai-ah a om mawtaw lampite galvai hangin nitak nai 6 pan zingsang nai 6 kikal kuamah khualzin thei lo ding ci-in March 24, 2025 in thusuahna nei uh a, phatmawh vai ahih leh vaisaite tungah zaksakna nong neih masak nadingun kong pulak uh hi ci-in kizop theih nading phone number zong CDF CDM Sizin Facebook laimai tungtawnin suaksak uh hi. SAC tawh kipawl Dr. Mu Thang inn le lo neihsa teng CDF Thantlang in laksak. Thantlang khuami SAC Council member ahi Dr. Mu Thang pen Thantlang khuazang bup a haltum le mipite tungah mulkimhuai takin a gamta ahi SAC galkapte tawh a kipawlkhawm le thapia banah thuman lopi in ukna buluah ahi SAC te gam thuvaihawmna nuai-ah nasempi khat in ding ahih manin a inn le lo neihsa khempeuh mipi tangin CDF Thantlang in kilaksak hi cih thu kiza a, hih vai khempeuh tungah CDF Thantlang in a kisam bangin kisemin hong kah thak ding kumpite tungah zong ki-apsuak ding hi ci-in March 24, 2025 ni-in CDF Thantlang in thusuahna nei hi. Myanmar gamzin lingvai update. Mandalay Region ah March 28, 2025 sun nai 12 le minute 51 hun thakhauhna Richter scale 7.7 zinlinna hangin Mandalay Region, Sagaing Region, Magway Region, Naypyidaw le Shan State nisuahna saklam mun pawlkhat ah innsia losia tampi tak om hi. Hih innsia losiate lakah kum 100 val a pha a kikemcing Buddhist biakinn pawlkhat le Muslim biakinn pawlkhat zong kihel cih zong kiza hi. March 29 nitak nai 8 ciangciang Myanmar gambup ah zinlinna hangin misi vekpi gawm 1644, a liam a bai 3408 le a mang 139 om hi cih thu kiza a, a mun a phual ah hih sang tamzaw ding hi kici hi. Tu ciang dong mah in kicim nuai-ah misi mimang kizongzong lai ahih manin misi a liam a mang kibehlap toto thei lai ding ci uh a, United States Geological Survey, USGS in hih zinlinna hangin misi 10000 pan 100000 kikal om kha ding ci hi. Myanmar gam zinlinna hangin a kisiatna munte ah a kisam bangbang huhna hong pia dingin volunteer-te India, Sen, Malaysia, Singapore le Russia gam pan huhna van pawlkhat tawh hong tung uh cih zong kiza hi. UN in dollar million 5 le European Union in euro sum million 2.5 huh dingin gel ci hi. Hih zinlinna dongtuahna hangin National Unity Government, NUG in March 30 pan April 12 ni dong kal nih sung kikapna khawlphot ding cih March 29 ni-in thusuahna nei a, SAC lam in volunteer semte mat le hen nei loin bitna hong piak zawh le dongtuakna munte ah a kisam bangin huh ding cih zong kihel hi. Lungdam, kei ka min Sian Zun Zun hi.